Ante nanglitum APHLC atum pini la Kanchas Dikom atum Delhi arongsopi along Hemprek kehang dam aputhak nanglitum ahin pen pisi pupon Karbi Anglong News arat kelang aphan pachini pon tha te. Hemprek kehang dam. La Hemprek kehang dam pu lake isi langdamlo pulo tangte. Kehang ke pasik vot nangji mati. Neli pudam abang ke Hemprek kehang dam pu hala kehang dam ke lake heno pu ke pu-un-edet pu lake. Kehang dam pulote lake, ma kehang dam mate kehang pulo tangte mesen alam lo mati. Seta neli kipuji pu abang ke kehanglo pulo tangte sik vot nangji. Lasi neli aphrang mena pubom titi, kehang ta sonni do. Isi akehang abang ke long ta chok, long ta chok seta hang nang. Seta isi akehang lo mati. Seta isi akehang abang ke longvek nangji. Longledet pulote pu kopine thebak dopo. Longledet te pu pine isi bak kachesik dopo. Labang ke kehang sik vot kehang abang lo. Lasi non pine chiklo jon pho throk pen batai si ingni dampo chevangruk. Pine chiklo jon pho throk pen batai si ingni dampo chevangruk, labang ke neli kipuji pu abang lake kehang jongjong pusi pu nangkokpo. Komatne abang arju ai, komatne abang ning oilak tahai he. Seta ahok alam ke ningje nangkokpo he ya. Lasi lake kehang jongjong pusi neli kipuji. Lasi bang jokle Hemprek hang pusita kehang abang ke sik vot nangji. Hemprek kehangdet kalilo. Kachesong, asitin kachesong ta lo. Non neli ako pangbar amsedetpo. Non labangso anisan Jain Srimongol akulat ingkir nangji pu aphuthak sitame. Labang ke sik vot nangji pulo he. Non pini ingpu-ak sitame lake. Kopi koson apotsi ingpu-ak. Chonghoi along ingpu-ak. Laso abang ke ako kachesong thu abang ke ingthur thu nangji pulo he. Ingthurthedet pulo tangte labang ke kehang jongjong pusi labang ta pu nangkokpo he. Jo lasonsi asitin kachesong aphan ta neli lasonsi puji he. Korthip nangji pusi neli ahin pen puji. Lapen la chiklo jon pho throk adak kebi, chiklo jon thom jon phli adak kebi labang ke neli puji abang lake sik vot kehang kali, amut pi alam lo he jo. Lake sik vot kehang kali pusi neli ahin pen abang ke pupo. Ante la, latum non kebar abang ke ante la kilik apharman chot ma, non kevangji kilik apharman aphan chot tongsi lapu advertisement lapusonsi kipi aphan chot ma, kopisi nangli ahin pen jongpon laso aphuthak. Hala hamphang asong atum abang ke kilik aphan kalidet tahai he, athe alanglitum ke hamphang asong pulo ke mati di. Rat chari asong ke kalidetlo. Lasi sitame BJP atum ta labangso kachesong along dun mati. BJP asong ta labangso kachesong along dun. Pulo tangte BJP asong ke lake non kevangji akilik mate MP election aphansi kachesik chotlo lake. Pulo tangte hala hamphang asong aphan ta patibrap utlo. Hamphang asong atum non MP election aphan le kachesik kali. Sitame hala BJP atum kedun abang ke lake MP election aphan lo ke mati. Lasi patibrap pon utlo, amut pi abang ke lake MP election aphansi kachesiklo pusi pu nangkokpo he. Non BJP atum ke kachari bom atum lo mati. Kalang, kalang. Lasi kachari bom atum ke ladak abang ke cheparjan dun nangjilo, neli puji abang natok abang klem dun nangjilo. Hemprek kipiji atum ma kehangji atum abang lonte lake. Non hadak dharna along kangni dun ke. Lasi labang chelongle. Non kachari bom atum lo ke mati. Lasi kachari bom atum abang ke non to BJP ha angsong atiri pi pen jongsi Hemprek aphuthak jongsi pangkreve pulo tangte non kachari bom, non anghoi kangni bom atum kopi athe si dak kangni bomlang, kopi athe si kedodun bomlang. Lalo amut bichar chu nangji abang ke. Hadak dharna along kangni dun nangji adim kalilo ke mati. To dharna along ingnilo ingnilo. Narendra Modi Karbi Anglong aphan chobaidet, Rajnath Singh Karbi Anglong aphan chobaidet, Amit Shah Karbi Anglong aphan chobaidet pu latum ningje hai ma? Haihe dei ke mati. Te haihe pulote lake dharna along ke lake cheparjan chotlo lake. Natok si do chotlo lake. Lapen kedamtang arni ason la Delhi along rongsopi along Hemprek kehang dharna pu amen pen la Tuliram Ronghang zindabad, Ritesh Enghi zindabad, komatne ne amen en pen la zindabad kehang abang ke lake chekeng ke. Chekeng ke dharna along ke la kali ke mate. Dharna along pulotangte kopilo lake. Kopine ilitum kehang ason kelongle apot ining kithi, ining kangsamse kechepaklang la ke mate. Pulotangte hala non anghoi along ingni bom atum si nangkipipelo. Ante la nangpipedet si ilitum zindabad to kehang ke lake kopilo ante lake nangpipe ong me-ong pulo ma ante lake. Lalo ke mate. Lasi kehang puta hala aning angthin aning aklong pen kali pulote parlin parlo jo thangpu ekthe. Ami kling ta phuklim ta thangpu ekthe lake. Ining aklong pen, ining aklong pen lo pulotangte. Oh, kechokche vek aphan abang ke ilitum ro un-elo lake. Athe ining sing samsi datpo ke. Lasi ining aklong pen le kehang kali pulotangte hala nangkepipedet aphan ta choro thekpo lake. Athema kehang si lake long ta chok, long ta chok pulo ke mati. Lasi non akachesong atum ta ahok aning aklong pen lo pulotangte hala nangkepipedet atum aphan, nangkepiperek atum aphan to putha to, jongtha to. Ha atiri pilong a Narendra Modi, Amit Shah, Rajnath Singh pen kechenglok dak ilitum a Karbi Anglong Autonomous Council along kangni phrong a CEM kehai Tuliram Ronghang pen kechenglok dak Team Karbi Anglong aphan to hadak to dharna along jongthui tha to. Hai ma haihe ma neli lasi karju-ipo. Lasi kachesong pulotangte jong hai nangji, pu hai nangji, kechokche aphan, ilitum labang ke pu hai nangkok pu lake. Haihe pulotangte lason akachesong ke lake, kachesong kali lake. Kachepareng me pu abang, kachesong kali lake. Ante lalo. Latum Hemprek kehang dam kebar pen nangli ning kematha dam pine kechun pon doji ma pu nangli ning matha do ma? Nangli ahin pen. Neli lam, neli ke laso Hemprek kehang pu non kopine kechunji pu abang ning the ave he. Lapen neli ke la neli kaningje alam chokchedet ong me-ong pu abang mo aphi jo a Hemprek longlok le jo. Angtong Ingti Kathar kaningje alam chokchedetlo pu labang si karju angtung pu he. Lason ong me-ong lo seta neli ahin pen ke ining kethe ke ave. Lasi ining kethe ave pu athe abang ke mo heta neli pu-etlo lake kehang jongjong lake. Arpong turlok. Sik vot akehang kali lake. Kehang jongjong chot. Kehang jongjong chot lake. Ako kehang pameji pulotangte lake sik vot nangji. Kechokche kelele atum aphan jong hai nangji. Lapen ingsai ta ingsai hai nangji. Lake pini BJP si charilo, pen a APHLC ta hai, lapen komatne asong ta hai. Setame kechokche atum aphan ingsai haihe pulotangte lake hala kechokche atum ta lake charli thekthelo. Pini rat, pini charibom atum. Rat kehang ason papleng pipedet pulotangte ingsai nangkokpo. Kalang. Lapen rat chari asong aphan ingsaiji pulotangte lake ningkan pho angbong ingsaiji ingsai seta lake election ahut anvetlo. Election ahut le ingsaidun thekthelo pulotangte ningkan pho ke chelang phrong dun anvet, chelang phrong anvetlo. Kalang, kalang. Lasi, lahelo ke mati democracy along ke. Kalang. Democracy along ke lahelo. Ili hangpo, non charibom a sorkar aphan hangpo. Kalang. La hang pen nangpichunpi thekthedet pulotangte, laso kacharibom asong aphan ke mo election ahut si itum ingsaipo lake. Kalang. Latum aphan itum pangnibom nanglang ma, nangnelo ma. Non bisar alam, Punjab along. BJP atum chotiki chotalang, chotolo arat aphan isi aron selam pilo, Farmers Act isi aron selam pilo. Halaso aron abang ke Punjab asor ke aning samse te kroikredetlo. Kalang, kalang. Laso kachesong ajoine Punjab asor, wane, amonit thinanglo. Laso apot alanglitum election ahut ingsaidutlo, kedamtang MLA election ahut, BJP aphan pekrep thorlo. Kalang, kalang. Pulo pulotangte mo non phit ke BJP atum ta labang ke aning alo chebipo, le Punjab along abang ke ilitum rat atum kehang ason, rat atum aning kehang ason abang ke ilitum papleng pinangji pu ke aning alo chebipo. Kalang, kalang. Jo lasonsi dak Karbi Anglong along sitame non Tuliram Ronghang kehai. Kedamtang arni MP ala Biren Singh Ingti akehai atum. Konane dak anghoi along inilo ke mati. Kalang. Ningkan pho damjui klemkledet ta pusi pehaibomlo, ningkan kep damjui pehaidet, klemkledet ta pehaibomlo, Monsing Timung akehai aphan sonson. Jo lasonsi dambomlo ke mati. Lasi to hala rat abang ke rat lo sita neli puji pu abang ke hamphang along thek muchot re muchot pu atum abang ke la ningje phlut klem phlut hai nangji mati. Kalang, kalang. Je rat atum akemang ke lahelo. Kopi apotsi klem pipedet, pichun pipedet. La arjap thip hai nangji pulo he. Lapen kevangji akilik ahut, a-election ahut abang ke ilitum non la kachari bom asong aphan ke itum ingsai nangpo, lapen kangsai nangji ke ason helo pu abang ke pu thip hai nangji. Neli tahai mo non mo kevangji arni ke neli nangli tahai, kachari anghoi along abang ke. Ilitum ta jongsi rat kemang papleng pi thekthe pulo tangte ingsai nangkokpo. Jongsi laso akangsai ave pulo tangte nangli pen neli ta ingthin kethedet pu mati. Papleng pipe sita nangpihaipo ke pu aso ingthin kethebompo. Kalang. Lasi non kachari bom a BJP asong atum non dak kacheparjandun, dak natok keklemdun la Hemprek kehangdun pu abang ke lake choksipik hangjanglo labang ke. Ante la nangliphan kepadusi nangkarjuji lapu henlo. Penang-o arat atum chethan jo, voter list ingthan nangji pu alam tame ingsamri lapen Angtong Ingti Kathar non ke kopisi kangsamrilo pu lason ni aputhak chethan jo rat atum. Laso aputhak nangli klardak pen nangthanpon-ik tha. Itum ha. Oh. Ingsamri re, ingsamri re. Neli chengsi puji abang ke. Non voter list aputhak rat atum ingsamri pusi tinkoklo he. Ta lake kali. Non court along sitame contempt of court, laso a-case kipitang do. Na Guwahati High Court along. Kachesong bom atum. Contempt of court a-case kipinang kok athe abang ke lahelo, Guwahati High Court pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiklo jon thom angbong laso voter list kangthanji aphuthak ke klem nangji, aron selam nangji pusi atoi pilo. Sita council asor kroikredetlo. Court aphan ta arkanpetlo. Laso apotsi non court along abang ke court aphan karkan pu case abang pidamlo. Lapen non prapjin pen neli chukidamtang ta pulo. Tuliram Ronghang akehai, lapen Team Karbi Anglong atum aphan non lapusonsi chesongpo. Kachesong atum aphan kapathisi kapathiji ma? Mate kachesong atum kehang akemang abang pachunsi pachunpiji ma? Hini. Kemangsi kepachunji ma, mate kachesong atum aphansi kepathiji ma? La hini angbong kolo abangsi chongvaiji ma? La abang ke Tuliram Ronghang akehai aphang alongsi dolo. La hini avelo, la hini angbong lo chongvai nangpo. Pulo pulo tangte kachesong abang ke non prapjin pen ingthurpo lapen lake chunche tik, plengple tik lake sangselo. Laso kachesong abang dopo. Lasi neliphan tame ingsamri pu ajahak atum mathadet tahai seta lake ingsamri re. Penang-o nangphan ta nangpulo rat atum non ke social media along cheklang-o-e aphrang ason kali pu laso aphuthak tame nangliphan nangpu do. Penang-o rat atum. Laso aphuthak nangli kopine akasiksak dopon-ik ma non lomang. Akasiksak ke neli keso ta chelangbom he. Oh, keso ta chelangbom lapen neli hem ajahak akasiksak do. Seta lahai hui pen ajoine si neli kapathedam pu ke kali. Kachesong la ta isi kasiksak lo he. Seta me laso ajoine si neli klang-o-edet pu abang ke kali. Ajahak kopine mesen aphan si neli kacheklangkle ta do, lale son do. Seta me isi thedung akachesong aphan pulo tangte asapso apor ke enchati di kachesik aphan. Kalang, kalang. Lasi bang chethan than, long jump kechon pahelo muchot-i pulo tangte iphi chiru chet si kap nangji pu asonsi. Kalang. Asapso ilitum non kachesik abang apor enchet tahai seta lake mo nangkechenglo pulo tangte lake chunche tik plengple tik. Echethe do tik abang ke lake ingtontelo. Laso thedung non neli pu ya tomon thepi non isi akachesong vangpo. Tomon thepi non isi akachesong vangpo lake plengple tik lake ingtontelo. Non pini chesong lo ingtonkoklo, nini thom phi chengthulo pu abang kalilo. Lake plengple tik, chunche tik lake sangselo. Thedung isi tomon nangjapon non. Te nangli lapuson Karbi Anglong News aphan apor nangchipidun apot nangliphan sitame choro ponlo, lasi kejutsi nangkarju lapu henlo, nanglitum laso APHLC kachesong pon along Karbi Anglong arat aphan kopi keklem kedamsi keme pon ma, laso aputhak klan than paklar pon ma nangli. Oi. Karbi Anglong arat aphan neli kachotingriji ke lahelo. Amutpi alam ke lahelo, ilitum along kachongvai thai avelo. Non koloso kachesong along abangsi kedun nangpo ma, koloso asong aphansi kroi nangpo ma pu laso kangvaiji athai ke avelo. Non APHLC atum non kachesong bom. Laso akachesong le kiphlutlo pulo tangte neli jongjong kachini ateng ke. Anpar ke ilitum ining kethe dam athai avelo lapen ining le the pusita chesongji pu ninghang sita itum klem un-elo. Athe non pini Karbi Anglong along ilitum aphai lakha chelang damlo pulo tangte, achitim nangledun kaikai ke abang kona mana aso si dak ke plengsetlo. Kalang, kalang. Pulo tangte democracy pu along abang ke dak ke monit aphai si kachelakha. Kalang, kalang. Lasi hala achitim sose abang nangbatkraklo, abang nang-orthip aphi ke ilitum jong hele chesong thomkep sita ilitum ke un-elo. Kalang, kalang. Athema neli plangpik sita neli vote kepak ave di. Kalang, kalang. Neli dukpik sita neli vote kepak aveji, neli thekpik sita neli vote kepak aveji, neli lupik sita neli vote kepak aveji. Kalang, kalang. Lasi hala abang kona mana atum dak aphai nang-ong munak po apor ahut an abang ke ilitum ke thangta klem un-elo. Lasi non ilitum aphai abang la ongmu chotlang pu laso la non asap sovet apor dolang. Kalang, kalang. Laso ahut neli puji pu abang ke non la 2027 an. Kalang, kalang. 2027, laso aningkan an abang ke laso adak, laso ajak an abang ke, Karbi Anglong arat kedo-an ke Karbi aso punon tribal aso kedo-an abang ke laso asong along ning kethe pen nangdodun thiptha pusi neli kechoningriji po. Laso adak adi abang ke ning the pen nangdodun thiptha. Netum aphan apor nangpitha. Athema APHLC asong aphan chomat melang ke mati. Kalang. Neli lasi puji pu, chomat-etlo, dak Karbi Anglong ko-an mara chari asong do-an ke chomat thailo. APHLC asong aphan to batai si chomat dak tha to. Chomatpiklo kaprek kaprek asong ta. Batai isi nangchomat dak ra asat nanglangtha laso asong aphan. Kopi Karbi Anglong alongri aphan kopi klempi thekji ma. Lasi neli choningriji pu lasi, la 2027, 2027 an abang ke ning nangdodun thiptha. So please come and explain. Lahelo neli birta piji abang ke. To, nangli lapu-an apor nangchipidun thek apot nelitum Karbi Anglong News pen tame nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo. Oi, oi, kardom. Kardom.